Et wor emol ee Meedchen, dat huet mat sengen Elteren nieft engem Gaart gewunnt. Een onheemleche Gaart, well 't huet ni een sech dra gewisen an et ass soss näischt dra gewuess wéi wëllt Gestraich. Bis ee gudden Dag. So, Fra, dat has de nach ni gesinn. Dem Noper säi ganze Gaart ass schleech voll Rabonzelen. Dat kann dach net sinn! Komm, kuck selwer, wann s de mer net gleewe wëlls. Ma wärreg! Sou vill Rabonzelen hunn ech nach ni beienee gesinn. Mir leeft d'Waasser am Mond zesummen. Wa mer dovun nëmmen ee Putsch hätten. So, nëmmen ee klenge Putsch fir bei d'Gromperen. Schwätz net dervun. Wat engem säit net ass, do léisst een d'Fangeren dervun. Da gëtt et muer nëmme blann Gromperen. Ech wëll mer d'Fangeren net verbrennen. Gesäit jo keen eis. A wann ee kéim? Dajee, lo wiers de schonns erëm. De Papp schläicht an den Nopeschgaart, rappt ee Putsch Rabonzelen eraus a séier nees zréck. Mir ass de Schweess ausgaang. 't ass eppes net geheier an deem Gaart. A wéinst där Grimmel méchs du sou ee Gedeessems? Dat soen ech der, eng zweete Kéier kriss de mich net. E ganze Gaart voll Rabonzelen, an ech hunn esou eng Gloscht. Wat kräischs de, Mamm? Ech géing esou gär Rabonzelen iessen, an niewendrun de ganze Gaart ass voll, an ech hunn nëmmen dee Maufel hei. Ma Mamm, da kräisch dach net! O Kand, wann s de deng Mamm gären hues, da géi mer der nach e bësse sichen, nëmme ganz e bëssen. Dat geet dach net, 't si jo net eis. Du bass jo séier erëm, a ronderëm ass kee Mënsch. Komm, tommel dech! Fir senger Mamm eng Freed ze man, schléicht hir Duechter an den Nopeschgaart a rappt Rabonzelen eraus. Bis op eemol. Mamm! O Mamm! Wat ass geschitt? Meng Hoer hunn si an der Heck verwurelt. Waart een Abléck, ech ruffen de Papp. Hee Klos! Ech komme gläich. Iwwerdeems de Papp sengem Kann hëllefe wëllt fir d'Hoer lass ze man, kënnt d'Hex eragehumpelt. Heielei, heielei, heielei! A ween huet iech erlaabt sou ongenéiert an aner Leits Saachen ze ramoschteren? Ech bieden iech, loosst mech lass! Et huet kee Wäert ze rappen, du hues der et selwer agebrokt. Lo ass et dees genuch! Kee Schrack weider, an datt keen sech méi réiert. Geduecht, dir alleguer, geduecht, 't wor neilich des vergaange Nuecht, da fénkelen d'Stäre giel a gréng, wee wot sech raus, Ween ass esou king? Keng lieweg Séil ass wäit a breet duerch d'Luucht, déi grujeleg haule geet. Geduecht, dir alleguer, geduecht, wor neilich des vergaange Nuecht. Hei ass är Strof. Dir wousst, dass een näischt dierf huelen, wat engem net gehéiert. Meedchen, Wells du et ewer gemaach hues, huelen ech dech mat a meng Turn, wäit vun hei an e grousse Bësch. Hei hues du u menge Raponzele gerappt, an dofir solls de vun haut un Raponzel heeschen. A fir datt et deng Elteren ni méi no mengem Gaart gelëscht, geschitt mat hinnen dat hei. Geduecht, dir alleguer, geduecht, 't wor neilich des vergaange Nuecht. Kuckt iech se un, déi grujeleg Hex, si zielt bis dräi, si zielt bis sechs, mécht aus iech alle béid ee Steen, sou haart, esou kal steet nierens keen. Ech ziele bis dräi, ech ziele bis sechs, Gëtt Steen, gëtt Steen, sou wëll de Tex. Lo stinn d'Elteren do an zwee Fielse verwandelt. D'Rabonzel, hiert Kand, gëtt vun der Hex an de Bësch geschleeft an do an een héijen Tuerm agespaart. Deen huet keng Dier, nëmme ganz uewen eng Fënster. A wann d'Hex bei d'Rabonzel an den Tuerm wëllt, da rifft se. Rabonzel, looss mer deng Hoer erof! D'Rabonzel knäppt seng Hoer lass, léisst se erofhänken an d'Hex fänkt un se ze zielen. Een, zwee, dräi, véier, fënnef, 607, 8000 an een, zwee, dräi, dat ass gerode, keen eenzegt feelt, 't sinn s'alleguer, da such déi Gléck, ass de Muere kee laanscht komm? 't wor wéi all Dag, ech hu kee gesi wéi är zwéin Zwergen. Wee kéim soss heihin? An ower muss een sech an Uecht huelen, mierkt der dat? Ech ginn elo an de Bësch kucken, wat meng Zwergen dreiwen. An nach eng Kéier, Rabonzel, gëff gutt Uecht, datt keen dech gesäit. Sou sëtzt d'Rabonzel eleng am Tuerm, de ganzen Dag eleng. Wéi meng Mamm nach huet gesponnen an ech bei dem Riedche souz, du huet lauter séileg Stonnen d'Freed mir bruecht an hirem Schouss. Ah, wéi schéin déi golden Dreem an der Kannerzäit doheem. Du kënnt ee Prënz, deen hat sech op der Juegd am Bësch veriert. Wee séngt esou schéi matzen an dësem däischtere Bësch? Dat kann nëmmen an dësem Tuerm sinn. Hie kuckt fir an den Tuerm eranzekommen, a well e keng Dier fënnt, wëllt en et schonn opginn. Do kommen der Hex hir Zwerge gelaf. Hee dir zwéin, sidd dir kënneg an der Géigend? Ech net. Wéi kënnt een an deen Tuerm? Ech weess näischt. Frot hien do. Dajee du, Raus mat der Sprooch! Hee weess et. Neen, du! Ech mengen, dir wësst allebéid eppes. Kommt, ech huelen iech mat op d'Schlass, da wäert der scho mat der Sprooch erausrécken. De Prënz kroopt sech déi zwee Kadetten an hëlt se mat op d'Schlass, fir se do auszefuerschen. Lo froen ech iech fir d'lescht, Wéi kënnt een an een Tuerm eran? Ech weess näischt. Ech weess bestëmmt näischt. Raus mat der Sprooch! Hei gëtt net gefackelt! Mir woren nach ni dobannen. Ech sinn sou hongereg. Sou laang der näischt sot, kritt der nëmme Waasser a Brout. A wann der mer sot, wat der wësst, da kritt der z'iessen, sou vill der wëllt. Da so du et, du weess jo Bescheed. An du dann? Wann ech nëmmen eppes ze maufelen hätt! Dajee, looss et kommen! Ma am Bësch, do wunnt eng Hex. Oh, wat kréie mir Streech vun der Hex! An an deem Tuerm huet déi Hex e Meedchen agespaart. Oh, wann déi dat gewuer gëtt! Fäert net a schwätzt roueg, et wäert iech näischt geschéien. Et ass e Meedchen mat Hor sou laang vun uewe bis ënnen. A wéi kënnt en an een Tuerm eran? En huet keng Dier, nëmmen eng Fënster. Ganz uewen. A wann d'Hex wëllt an den Tuer klammen, Da léisst d'Rabonzel. Rabonzel? Esou heescht dat aarmt Kand. Oh, wat kréie mir es? Wat kréie mir Streech vun der Hex? Weider, weider, an dann? Wann d'Hex an den Tuerm wëllt, da léisst d'Rabonzel seng Hoer eroffalen. An un dem Rabonzel sengen Hoer. Wat kréie mir der, wat kréie mir der? An um Rabonzel sengen Hoer klëmmt d'Hex, oh mei! Klëmmt d'Hex laanscht den Tuerm rop. Dat geet mer duer! Haut nach ginn ech d'Rabonzel sichen. Zwou Stonnen drop steet de Prënz nees am Bësch virum Tuerem. Rabonzel, Rabonzel, Rabonzel! O mei, a wie sidd Dir? Ech sinn e Prënz. Ech si komm, fir déi aus dem Tuerm erauszehuelen. Mech erauszehuelen? O, wier et nëmme wouer! Ma esou staark ass keen, deen d'Hex meeschter géif. E Prënz huet nach ni eng Hex gefaart. Sou hunn ech ëmmer gedreemt. Et kéim een Dag e Prënz an héil mech hei eraus. Duerfir sinn ech komm. Looss mer lo séier man, soulaang et däischter ass. 't ass net sou liicht, wéi dir denkt. Looss mir deng Hoer erof, da kommen ech bei dech erop. D'Rabonzel knäppt seng Hoer lass a léisst se erofhänken. De Prënz klëmmt bis bei et erop. Dir mengt et gutt, ower wéi soll ech hei deen Tuerm erofklammen? D'Hex, An dir, dir klotert erop u mengem Hor. Ech selwer hunn näischt fir mech unzepaken. Wou konnt ech net dorun denken? Ma dat ass näischt, ech ginn zréck op d'Schlass. Ee staarke seidene Strack loossen ech mer trëtzen, dee knäppe mir hei uewen un, an du klëmms erof. De Prënz klëmmt erof. D'Rabonzel deet ee Kreesch. Wat ass geschitt? Meng Hor! Meng Hor! Dir hutt mer eent vu mengen Hor erausgerappt! Dat ass e klengt Ongléck. Ech huelen et mat. A muer, Rabonzel, muer bréngen ech der et zréck. Knapps ass de Prënz fort, du kënnt d'Hex nees erëm. D'Rabonzel léisst hir seng Hor erof an d'Hex fänkt un se ze zielen. Een, zwee, dräi, véier, fënnef, 600, 7, 8000 an eent, zwee, wéi, do feelt jo eent. Dir hutt Iech sécher verzielt. Een, zwee, dräi, véier, fënnef, 600, 7, 8000 an eent, zwee, Rapunzel, et feelt eent vun dengen Hoer. Ma wou wier et dann hikomm? Zielt nach eng Kéier. 7, 8000 an eent, zwee, 8003 missten et der sinn. 8002 sinn der nëmmen do. Wou ass dat anert? Rapunzel, du verstopps mer eppes. Raus mat der Sprooch! Alles, alles wëll ech wëssen. Wat goung hei vir? Ech, ech. Net laang gefackelt. Hie koum gëscht ëm dës Zäit. Ween ass et? E jonke Prënz. Hien hat e puer Deeg virdrun, ech souz am Tuerm wéi ëmmer, an dunn, dunn huet ee geruff. A wéini kënnt en erëm? Ech weess et net. Ech waarde bis e kënnt, an dann. O, dot em näischt! Mech hutt der an dësen Tuerm agespaart, meng Elteren hutt der a Fielse verwandelt, ma dot him näischt, o dot him näischt! Mat dir, do maachen ech dat hei, Ech schleefen dech op eng Plaz, wou nëmme Steng sinn an giert Gestraich. Do strécken ech dech mat Ketten un de Stomp vun engem Bam. A lénks a riets, do stellen ech zwee Fielsen, dat ass deng Mamm an dat ass däi Papp. Wat mam Prënz geschitt, dat wäerte mer gesinn. An elo schlof an, Rabonzel, an dreem vun dengem Prënz. Schlof an, Rabonzel, schlof an, datt d'Hex dech wäit ewech féiere kann, bis op eng Plaz, do wiisst kee Strauch, do geet duerch d'Loft e kalen Hauch, do klapperen d'Schanken an der Nuecht, do halen nëmmen d'Hexe Wuecht. Schlof an, Rapunzel, schlof an, dat d'Hex dech dohi féiere kann. A lo séier, a lo séier, mat der Schéier, mat der Schéier, d'Hor geschnidden, d'Hor geschnidden, an dann d'Leed eropgeridden. Séier, Schéier, séier, Schéier, schneit se erof, schneit se erof, dat ass Strof, dat ass Strof! An elo, schéine Prënz. Lo ass et un dengem Tour. D'Hex huet Rabonzel ageschlof, a wéi de Prënz kënnt, mécht se wéi wann si d'Rabonzel wier. Rabonzel, Rabonzel! Net esou haart, léiwe Prënz, net esou haart! Hei bréngen ech de seidene Strack, gläich bass de fräi, Rabonzel, looss mer séier deng Hoer erof! Gläich, deiere Prënz, gläich ass et esou wäit! D'Hex léisst d'Hoer erof, de Prënz klëmmt erop, a wéi e bal do uewen ass, stéisst si en erof. De Prënz fält a bleift wéi dout leien. Bleif leien, deiere Prënz, bleif leien, eenzock solls de deng Strof elo kreien. Kuck, wéi et ronderëm blëtzt a liicht, kuck méi Gesiicht, kuck méi Gesiicht, kuck déif der Hex an d'Aen eran, sou man ech dech blann, sou man ech dech blann. Geduecht, dir alleguer, geduecht, 't ass fir de Prënz lo ëmmer Nuecht. Sou huet d'Hex dem Prënz säin Aeliicht geholl a Plantagen duerch d'Géigend fir d'Rabonzel ze fannen. Wéi en sech doudmidd op de Stomp vun engem Bam niddersëtzt an eng Grimmel rascht, kënnt d'Hex erbäigeschlach. Rabonzel! Ech sinn et, schéine Prënz, ech sinn et! D'Rabonzel ass wäit ewech. Gëtt mir meng Aen zréck! Gëtt mir meng Aen! Wat méchs de dermat? Dem Rabonzel seng Kette kriss de dach net lass. Ech kriit se lass. O, hätt ech nëmme meng Aen erëm. Dajee, ech mengen et gutt mat dir. Et gëtt eng Aesallef, déi eleng kann der hëllefen, mee si ass net liicht ze fannen. O, sot mer et, ech fannen se. Déi Aesallef, Dat sinn d'Tréine vum Rabonzel. Wann op deng doudeg Aen zwou Tréine vum Rabonzel falen, da, schéine Prënz, ginn deng Aen nees gesond. A wann s de méi Bengel hëls an domat op dem Rabonzel seng Ketten hees, dann ass d'Rabonzel erëm fräi. A wann s de siwemol dermat op déi zwee Fielse fachs, da sinn och dem Rabonzel seng Eltere fräi. Sou, lo weess de alles. Mee méi Béngel kriss de net, schéine Prënz, méi Béngel kriss de net. A weider taascht de blanne Prënz duerch de Bësch. En Dag, eng Nuecht an nach en Dag. Du bemol héiert en d'Rabonzel ruffen. Prënz, mäi Prënz! Rabonzel, du, lo hunn ech dech ower fonnt. Si falen sech ëm den Hals a kräische vu Freed. An iwwerem Kräischen falen zwou Tréine vum Rabonzel op dem Prënz seng Aen. Meng Ae ginn op, Rabonzel. Ech gesinn erëm wéi virdrun. Zwou vun dengen Tréine sinn op meng Ae gefall. Lo ass nees alles gutt. O Prënz, maat mer meng Kette lass. Wann ech der Hex hire Bengel net kréien, da weess ech net wat man. Dee Bengel léisst se net een Ablack aus der Hand. Da ginn ech meng Zaldote sichen, déi wäerte scho mat hir fäerdeg ginn. Wat sot ech? Ma dach, wann d'Hex mer z'iesse bréngt, da kniet se sech heihin. Mat där enger Hand reecht se mer d'Jatt, mat där anerer e Stéck Brout. An da leet se de Bengel op de Buedem a kuckt, ob d'Ketten nach ëmmer fest sinn. A wéini kënnt se mam Iessen? Si muss all Ablack hei sinn. Verstopp dech séier, well ech héieren se scho kommen. De Prënz stellt sech hanner de Fiels. D'Hex kënnt a knéit sech nieft d'Rabonzel, reecht him d'Jatt an d'Brout a leet hire Bengel op de Buedem. Da looss mer mol kucken, ob d'Ketten nach ëmmer duerhält. Iwwerdeems d'Hex d'Kette kontrolléiert, kënnt de Prënz geschlach an zitt lues de Bengel ewech. Nach eemol esou fest wéi d'anert Mol. Dee geséich ech och gär, deen d'Kette lass kriit. Do misst de scho méi Béngel hunn. Deen hunn ech. Wéi kommt Dir heihin? Gëtt mir mäi Béngel zréck! Deen halen ech a maachen dermat, wéi Der gesot hat. De Prënz hëlt der Hex hire Bengel a schléit dräimol dermat op dem Rabonzel seng Ketten. D'Kette si lassgefuer. O Prënz, ech sinn erëm fräi! An elo deng Elteren. Ech man esou, wéi d'Hex mer et sot. Siwemol haen ech op déi zwee Fielsen, an da sinn och deng Eltere fräi. Nee, maach dat net! A wuerfir net? Wann dem Rabonzel seng Elteren erëm fräi ginn, da ginn ech beim véierte Schlag fir éiweg Zäiten an ee Fiels verwandelt. Da geschitt der nëmmen, wat s de verdéngt hues. De Prënz heet siwemol op d'Fielsen. Beim véierte Schlag deet d'Hex ee Kreesch a steet do fir éiweg Zäiten an ee Fiels verwandelt. Beim siwente Schlag ower sprangen dem Rabonzel seng Elteren aus de Fielsen an emäerbelen hiert Kand. Lo si mer erëm all beieneen, grad ewéi virdrun. An ni méi ginn ech an engem anere säi Gaart Rabonzele sichen. Lo ass alles vergiess. Ech huelen d'Rabonzel mat op mäi Schlass an iwwermuer wëlle mer Hochzäit feieren. Alleguerte sinn se frou, datt alles sou gutt ausgoung. A wann der muer an de Bësch spadséiere gitt, da kuckt der hannert där décker Eech dee krommen a gebockelegte Fiels. Dat ass d'Hex. Gëtt uecht, wann der laanscht gitt.